No witam, Sztucpa. Byłem tu kiedyś, jeden z pierwszych filmików, drugi raz jestem, wciąż tak samo pięknie. Woda, młyn, podwójne łopaty, fachwerk, czyli pruski mur, rzeczka. Ta rzeka nie nazywa się Kal, tylko Kalgrund, teraz już wiem. O, tutaj jest główny nurt, tam jest taki właśnie odnoga. Piękne rzeczy, piękne rzeczy. Tu jest fana bawarsko. O, tu mamy jakieś kołecko. Tu mamy jakieś inne kołecko. Piękne, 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 piękne. No, tu jest Kamil Młyński. Denkmal. Denkmal, Preis. Nawet dzwoni. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. A tu mamy ten Muzeum Stutzbach. Mülheim Museum Stutzbach. Pięknie, prawda? I Hahnenkamm. O, tu mamy naszego Hahnenkamma. Tam byłem ostatnio. Brücken. Czyli tu jakaś niedaleko teraz jeżdża, nie? O, Hürstein, Alzenau. Bardzo, bardzo fajnie. Super, no. To na razie pozdrawiam. Dachholm. O, Maryjka. Też bardzo ładny chów tam jest. No wszystko tu jest fajne. Tu jest wszystko fajne. Bayern München. I po bajersku doma to jest Dachholm. Perfekt. Tschüss.